Ministra Solidariedade Sosiál Armanda Berta hateten, durante mandatu sei esforsu tau programa di'ak iha Ministériu Solidariedade Sosiál, atu nune'e serví povu no nasaun ne'e ho di'ak. Ministra Solidariedade Sosiál Armanda Berta ba RTTL hafoin simu pose husi Prezidente da Repúblika sesta-feira ne'e iha Palásiu Nobre Lahane Dili promete, durante mandatu sei esforsu tau programa iha Ministériu Solidariedade Sosiál ho di'ak atu nune'e bele atende ba populasaun sira ne'ebé presiza tulun. Iha povu fó fiar, ha'u simu responsabilidade ne'e prontu para atu bele responde ba MSS nia servisu ne'ebé durante tinan hira ne'ebé ha'u asume. Ida-ne'e mak ha'u sei esforsu an nafatin ho kapasidade ne'ebé iha atu bele servisu iha MSS nia laran. Karik mosu dezafiu ruma oinsá? Iha mosu, se karik mosu dezafiu ruma, oinsá mak atu bele rezolve ho di'ak, ho ulun malirin, atu nune'e bele hatán ba povu nia nesesidade, povu ninian. Maske hasoru dezafiu no obstákulu, maibé ministra ne'e sei esforsu atu lidera MSS ho responsabilidade tuir kbiit ne'ebé iha. Entretantu, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Merício Akara hateten, nia sei promove jornalista sira ho kapasidade hodi dezenvolve demokrasia iha Timor-Leste. Transparénsia informasaun, ita-boot sira hanesan ajente importante ba demokrasia, ita sei fó, ACU sei kolabora di'ak ho ita-boot sira. Ne'ebé lalika hanoin barak, ita-boot sira iha ideias, iha hanoin hakarak buka informasaun importante ba governu, liga mai ami, ita sei koko fasilita ho ami-nia kapasidade tomak. Tanba governu ne'e povu nian, ita hotu nian. I sei promove demokrasia ho di'ak liu. Aleinde ne'e, Merício Akara sei defende jornalista sira-nia direitu. Tanba ne'e husu ba jornalista sira labele ta'uk atu halo krítika, maibé tenke tuir kódigu étika jornalista nian. Inês das Dores, Miguel da Costa, RTTL.